seminar kehai. Lok, dak Nilip Constituency Committee along maiphu chunbang pen kechenglok, klembangphu klembangpi pen anparta me kaprek kaprek a-constituency kopri pen kechenglok, nangchetongdun kethe keding atum pen dak chetong rapet rong asar, sorkari gaonbura pen chenglok, nipi nipo phurun, riso nimso aklimang phar kedo-an aphan lam ethe jaji aphan neli ning aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Si pini kevang abang ke ning karong, ning karong alam theni do. Ethe abang ke laso arong abang ke pini kevang along chenglo, la ethe lo, ning arong pilo, pini dak chetheklong abang ke, lapen theni abang ke dak nelitum arong pen ha nelitum ahavar kachepadon do. Masi mo ahem ta mo sa junam longlo. Si meeting alam lo, anto se chepadon cheparap nangpo. Nijang Karbi Anglong pen nihang Karbi Anglong. Anto se chepadon cheparap nangpo, meeting alam lo. Si don marli atum, neli ahin pen lam kethanji ason kedo-elo, nanglitum, nelitum asong pen kethan alam an abang ke nanglitum arju theklo, nangchinidunlo, nangchekroidunlo, nangchedondunlo pu angthek abang ke nelitum asong pen ke nang-arju jokplotlo, nanglitum si aphong aphong abatai batai ta nangpeklang-etlo. Aphong pila election along tame nangtum nangpehailo, halahelo angtheklo, nangchekroidun, lapen nangchedondun angthek lahelo. Tapi pini abang ke mo heta pulo ilitum angbong chepathengno prong pen, totchom pen kachingki lapu abang ko ajai mek pu alam chot. Seta ilitum kachedonde, kachekroikre pu alam ke thangnat ta avedo. Lahelo si ning arong abang ke. Si pini kethan thu kangtung alam abang dothulang. Mo heta thanpon pirpirlo. Karbi Anglong arlo jasemet ilitum akhei atum abang ke ilam idun jadu thekthelang, chedondelang, chingki thep chethan thep, laso cheton thap thai ke avedo. Athema kedamtang MP election ahut mo heta thanponlo, homosti 26 angbong pen la sirkep abang ke ilitum chepehai longthailo. Anke la sirkep angbong ilitum jongsi langdam pamelo, ke langdam parluklo pulotangte, kopi apotlo pulotangte, la sirkep adim abang ke ilitum akhei a-Karbi arat atum si aphai ke-ong apot. Nanglitum dak Nilip pen kechenglok, Duar Bagori, Sarupathar pen kechenglok, ha nelitum neli kethurdun adim Hamren, Socheng Dhenta, la sirkep adim an abang ke ilitum akhei si pini arni anta armu ke-ong lang pu adim an ke thaithailo. Pulotangte itum charju thek, elam itum charju theklo pu angthek ta klang-etlo. Lasi council along kacharidetji aphan, sorkar kachariji aphan ke ilitum anghoi ke 14 jasemet ke nangji. Lasi sirkep ke un-etlo, non ilitum longpho adim le ilitum ke-unlo pulotangte labang ke sorkar abang ke chari longpo. Ansose si un nangji seta neli pudam abang ke la longpho le ke-un anta ilitum abang ke sorkar abang ke chari longvekpo. Lasi ilitum ining kethe pensi do nangpo, unvekji pu abangsi ilitum mathathek nangpo. Lapen Karbi Anglong angbong an pen kachepehai anong kejumenei komatlo pulotangte jasemet ke nanglitum ahomosti Nilip helo.